Ah, chéri, je suis crevée. Oh, je te comprends. J'ai eu une journée hyper difficile aussi. Ouais, je vois. Le top, hein, le télétravail. Faire semblant de travailler bien au chaud à la maison, alors que tu joues sur l'ordi. Là, tu exagères un peu, hein. Je suis juste un peu à la bourre sur les dossiers des contrats Dupuis, là. Attends, attends, attends. Il y a mon boss qui m'appelle. Bonjour, monsieur Demesmaeker. Comment allez-vous ? Ouais, bonjour. Vous me recevez bien, là, Claude ? La connexion est de bonne qualité dans votre trou perdu en Corse ? Bien sûr. Vous savez, la Corse est en avance sur bien des régions en ce qui concerne la vitesse et la qualité de son réseau Internet. Mais bien sûr. Ah, en parlant de vitesse, vous en êtes où sur le dossier des contrats Dupuis ? Ah, bah alors écoutez, je suis très content que vous m'en parliez. Et, Claude ? Qualité de réseau, mon cul, ouais. Et ouais, il y a la connexion de Claude qui est encore plantée. Je le rappellerai demain. Ça, c'est fait. Oh, averesti tù què? Ùn pensu micca. Ma ùn cunnoscu micca e so storie, eh. È po, ognunu face cum'ellu sente. Hè cusì, dice à unu. Ma hè cusì, hè cusì, hè un scandalu, sì, aiò. Orlando, eiu ùn mi possu micca dì perchè a ghjente face certe cose, certe nò. Ùn sò micca in u so capu, dice à unu. Dice à unu, dice à unu. Quant'ellu ne sà stu dice à unu, nè? Quale? È cosa ne sò quale? Sì tù chì sai quale hè, dice à unu. Dice à unu, dice à unu, dice à unu. Ùn cunnoscu dice à unu, voilà. Oghje ùn sapite più riflette da per voi. Pensate cù u capu di l'altri, voilà. Ma questa l'aghju digià intesa, nò? Quale vi l'hà detta? Ùn mi ricordu più. L'aghju in paese, ce n'era unu chì dicia. Merda! Oh, ma chì faci? Alerte canicule! Anu dettu à a tele chì ci vulia annacquà tutte e piante grasse in casa. Oh, tù sì chì la maneghji per nettà i fucili, chè? Sicuru, eiu. Cum'è u Ghiggu, l'aghju fattu u mo serviziu militare, eiu. È perchè dici eiu aghju fattu u serviziu militare? Perchè chì tù ùn l'hai micca fattu u to serviziu militare. È perchè? Perchè mi sò ingagiatu in a marina. È allora? Eiu ùn sapia micca nutà. È dunque? Dopu sò andatu in l'aviazione, mi chjappava u giracapu. È allora? È allora un cornu! Réformé P4, mon petit gars trop fragile. Moni, chut, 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 patron. Monsieur Demesmaeker, oui, désolé pour tout à l'heure, hein, on a eu un petit problème de connexion. C'est pas bien grave, Claude. Vous avez bien reçu les dossiers des contrats Dupuis ? Ah oui, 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 je les ai bien reçus. Ah ! Et c'est de la merde. Pardon ? Non mais c'est quoi ce travail de cochon, Claude ? Ben, je ne sais pas, il m'a semblé faire tout selon... Vous avez mélangé des paragraphes et vous êtes en retard de plusieurs années sur les textes législatifs. Tout est à refaire. Ah, bah, oui, oui, parce que je sais. C'est parce que tout simplement... Claude ? Allez, leur connexion encore plantée, mais tu m'étonnes, mais quelle région de merde, peuplée de terroristes débiles, il faudrait... Dis-moi, le Gaulois, tu vas arrêter de faire le malin ? Oui, madame. Sinon, je chope ton adresse de suite. Oui, oui, madame. Et je viens te botter le cul. Baba ! Pardon, madame. Oh ! Claude ? Dites-moi, mon Claude, mon petit Claude. Claude, je sais que vous m'entendez. Claude ? Claude ? Claude ? Cum'ellu hè caru, u mo ciucciu. Mì, chì si sciacqua ogni volta è si ne mette dapertuttu. Pucarellu. Ah, è quì s'hè messu u t-shirt à la ritrosa. Ah, è quì hè carnavale è face Iron Man. Vulete vede? Nò. Quì, Orlando, site appena scurtese, eh? Ah, eiu? Mi scusu. Allora, sta fotò, vulete vede? Ti ringraziu, ma nò. Sai, o Ghjò, à volte riflettu, eh. Oh, basta ride. Ah, tù ridi, ma eiu riflettu, vedi, à a morte, ùn ci pensi mai tù? Chì ci serà dopu, chì diventerà a nostra cuscenza, vedi? Bò, stammi à sente. Faressi megliu di pensà à i to affari, vedi? È po dai, dumane ci n'anderemu à caccighjà, cusì vedi di cambià lì. Hai ragiò, hè un bellu pezzu chì ùn ci vò più à caccia, vedi? Ma i cignali averanu una cuscenza? Ma chì ne sò? Vedi, elli sò tranquilli cusì, noi tumbemu, dopu ùn ci hè più nunda per elli. È chì ci hè? U so bellu stufatu, e so paste. Ma tù dici cusì, ma elli, e cosce, ùn anu micca... Bò, anderemu à piscà. Va bè, à piscà. È i pesci? Pensi chì i pesci anu una cuscenza? Anderemu à i funghi, serà megliu. È i funghi? A caca! A caca l'averà una cuscenza. Ghjustu per parlà, nò?